Il y a longtemps, dans le royaume prospère de Kalinda, vivait une princesse d'une beauté incomparable, nommée Nyala. Ses cheveux étaient noirs comme l'ébène, sa peau douce et brillante comme le sable au coucher du soleil, et ses yeux pétillaient comme des étoiles dans la nuit. Sa beauté était telle qu'on disait qu'elle avait été bénie par les esprits des anciens. Le père de Nyala, le roi Kofi, était un souverain sage et juste. Il aimait profondément sa fille unique et désirait qu'elle épouse un homme qui la mériterait et qui contribuerait à la prospérité du royaume. Mais Nyala avait un cœur libre et un esprit rebelle. Elle rêvait d'aventure, de magie, et de découvrir les secrets cachés du monde. Un jour, en explorant les forêts denses aux abords du royaume, Nyala arriva près d'un lac étincelant, connu des habitants sous le nom de lac des mirages. Ce lac était entouré de mystères et de légendes. On racontait que les esprits des eaux y résidaient et que quiconque s'y baignait sans leur permission serait maudit. Cependant, attirée par la beauté du lac et par une force inexplicable, Nyala décida de s'y aventurer. En s'approchant de l'eau, elle vit une figure élégante apparaître à la surface. C'était un homme d'une beauté divine, avec des yeux brillants comme des saphirs et une aura mystique. Il était le génie du lac, appelé Zuri. Zuri était le gardien des eaux, doté de pouvoirs extraordinaires et de la capacité de se transformer à volonté. Fascinée, Nyala engagea une conversation avec lui. Zuri, surpris par le courage et la curiosité de la princesse, lui révéla des secrets ancestraux et des histoires sur les esprits de la nature. Ils devinrent rapidement amis, puis, au fil du temps, leur amitié se transforma en un amour profond et passionné. Leur relation, cependant, n'était pas sans défi. Les lois du royaume interdisaient toute union avec les êtres surnaturels. De plus, Zuri ne pouvait quitter le lac sans risquer de perdre ses pouvoirs et de mettre en danger l'équilibre des esprits de la nature. Malgré cela, Nyala et Zuri décidèrent de se marier en secret, unissant leur destin par un serment éternel. La nouvelle de leur union finit par se répandre dans le royaume. Le roi Kofi, furieux et inquiet pour l'avenir de sa fille et de son royaume, convoqua Nyala et exigea qu'elle mette fin à cette relation. Nyala, déchirée entre son amour pour Zuri et son devoir envers son père et son peuple, refusa de se soumettre. Elle plaida pour l'acceptation de leur amour et expliqua comment Zuri avait protégé et enrichi leur terre grâce à ses pouvoirs. Cependant, le conseil royal était unanime, l'union devait être annulée pour éviter la colère des esprits et préserver la stabilité du royaume. Déterminée à prouver que leur amour était une bénédiction et non une malédiction, Nyala demanda à Zuri de démontrer ses pouvoirs devant le roi et le conseil. Lors de la démonstration, Zuri fit preuve de magie extraordinaire. Il fit surgir des sources d'eau pure pour irriguer les terres, fit pousser des cultures abondantes en quelques instants, et apporta des guérisons miraculeuses aux malades. Le roi Kofi et les conseillers furent stupéfaits par ces merveilles. Ils réalisèrent que Zuri, loin d'être une menace, pouvait être un allié précieux. Toutefois, une ancienne prophétie ressurgit, si un esprit des eaux s'unit à un humain, le lien ne pourra être brisé que par un sacrifice suprême. Ce sacrifice, selon les légendes, impliquait la perte de l'un des deux amants. Nyala et Zuri, conscients du danger mais déterminés à ne jamais se séparer, décidèrent de défier le destin. Un soir, alors que le royaume était enveloppé dans une brume mystérieuse, une figure sinistre apparut au lac. C'était Makimba, un sorcier redouté qui voyait l'union de Nyala et Zuri comme une menace à son pouvoir. Jaloux de leur amour et des pouvoirs de Zuri, il décida de les détruire. Makimba lança une malédiction puissante sur le lac, provoquant des tempêtes violentes et des perturbations dans tout le royaume. Nyala, refusant de laisser Zuri affronter seul ce danger, se précipita vers le lac. Ensemble, ils combattirent les forces maléfiques du sorcier. Zuri utilisa ses pouvoirs pour protéger Nyala et repousser les attaques de Makimba, mais à un coût élevé. En un acte de sacrifice ultime, Zuri plongea au cœur du lac, absorbant toute la malédiction en lui. La magie noire de Makimba le transforma en une statue de cristal, figée à jamais au fond du lac. Le royaume retrouva sa paix, mais Nyala fut dévastée par la perte de son amour. Malgré sa douleur, Nyala prit une décision courageuse. Elle devint la gardienne du lac des mirages, jurant de protéger l'héritage de Zuri et de veiller sur les esprits des eaux. Elle construisit un sanctuaire en son honneur et enseigna à son peuple les leçons d'amour, de sacrifice et de respect pour la nature. Les années passèrent, et Nyala se consacra à son rôle de gardienne. Elle utilisait les connaissances que Zuri lui avait transmises pour améliorer la vie de son peuple. Sous sa direction, le royaume de Kalinda prospéra comme jamais auparavant. Les champs étaient toujours verdoyants, les rivières débordaient d'eau pure, et les maladies étaient pratiquement éradiquées grâce aux remèdes qu'elle préparait. Nyala ne se remaria jamais, gardant vivant le souvenir de Zuri dans son cœur.
Elle passait de longues heures au bord du lac, parlant à la statue de cristal de son bien-aimé, cherchant du réconfort dans ses souvenirs. La légende de Nyala et Zuri se transmit de génération en génération, rappelant à tous que l'amour véritable transcende les frontières, même celles entre le monde des humains et des esprits. Les conteurs du royaume racontaient l'histoire lors des veillées, inspirant les jeunes à croire en la puissance de l'amour et du sacrifice. Un jour, alors qu'elle se tenait près du lac, Nyala remarqua quelque chose d'étrange. La statue de cristal de Zuri semblait émettre une faible lueur. Curieuse et remplie d'espoir, elle plongea dans l'eau pour l'examiner de plus près. À sa grande surprise, la statue commença à se fissurer, et une lumière éblouissante en jaillit. Zuri, libérée de la malédiction grâce à l'amour inébranlable de Nyala, émergea du lac. Les esprits des eaux, émus par leur dévouement, avaient décidé de lui redonner vie. Les deux amants se retrouvèrent enfin, et leur amour semblait plus fort que jamais.